Ivio, ọmọ, ota ne a te nọ wẹ. Ota nọ. Ẹguio, wẹ wẹ ọse, ẹ ma wẹ khin. Kakabọ. Ẹ mu wo. Ẹ gu mu nọta. Erha vbe iyuẹ ru? I ye mwẹ erha, sokpan I ye mwẹ iye, I vbe mwẹ iye mwẹ mwẹ owe, I vbe mwẹ ọtiẹn ne okhuo. Ẹsoẹ. Gberra evba nẹ. Kọ, ẹ o, ẹgbe, a miẹn agbọn na na ye owa. U mwẹ gba khian ra ọdọ. I ma rẹn ọdọ, sokpan I mwẹ gba khian. Ivie, u mwẹ gba khian. Ivie, wa o. I re emwi rhọkpa. I re emwi rhọkpa. U mwẹ gba khian. Mudia nọ, I vbe nọ ruẹ ọta. Erha vbe iyuẹ ru? I mwẹ erha, I mwẹ iye. Ọgbogbo nọkhua, ẹyan eva khin. Mẹ na ro wẹ. Ọ wa wa ma. I ye mwẹ erha, I ye mwẹ iye. Erha ọgbogbo, iyuẹ ọgbogbo. Wa gu ruẹ, erha vbe iyuẹ kue yọ? Iran ma kue yọ, iran ma ru ẹmwẹ ọnrẹn, sokpan emwi ne ọ rhie oghọghọ mẹ nọ, emwi ne I wa kakabọ ru ẹmwẹ ọnrẹn ẹre nọ, ya wa ruẹ, ya mwẹ oghọghọ. Ọ ma, mudia nẹ, ẹhẹn. Ọmwa ọta vbe ne I wegbe nọ ruẹ. Nọ mwẹ. U rhie okhuo nẹ ra u mwẹ gba khian? Ivie. Khama mwẹ. I ma rhie okhuo, sokpan I mwẹ gba khian. Igba khian ni mwẹ, ọ ye mose mose. I khin emwi ne zọmọ kọ ẹre nọ, akọn ne ọ da mẹ vbe sia, I kakabọ ru ẹmwẹ egbe, ọ ghi mose. Nene okhuo. Irẹn wa mwẹ. Ọnii nene okhuo. I gu wẹ guan. Ivie. Ẹgue. Wa o. Ẹ i mwẹ rhọkpa. Ivie, ọ wẹ ọ ghi yuẹ ni, ọ ma dan ẹre nọ. Deba ovbi ẹre. Iran ye aro ne ọ ma ya ghe ruẹ vbe owa ni. Ya khama emwi ne iran ya ru mwẹ miẹn vbe owa ni. Ah, Osanobua. I gha ru emwi de mwẹ rhie ẹre. Ivie. A i miẹn emwi ne rre ne fo. A i miẹn emwi ne mwẹ ofomwẹ ziengbe. Osa gha wẹ vbe ẹdẹ ọkpa. I gha ru Osa. Akpẹgbe nẹ vbe evba, ka la na gbele aro. Uwa ọba, uwa ovbi ẹre o, enọyan uwa mu uwa egie. Kọye. Lab. Kọye. Wa ye si. Ah, Ivie eso. Ne ọ tie egbe Ivie. Azagba zẹ emwi. Igho wa ye suẹn ghe mwẹ baba baba. Ye iko ọba fide. Iko ọba fide. Mu wo nu ẹ. Yo wa ya khu ẹ yo wa. Ya khu ẹ yo wa. Azẹn gba azẹn, u wa zẹn. A mẹ wẹ, u ya zẹn mwẹ deguẹ, oko. Vbe vbene okiekie ma gẹ dẹ ẹvbo mwẹ. Iye vbe ru? Iye, I ya zẹn, ẹ te ma zẹn, I ya zẹn. Kunu mama ni, u ya zẹn. Du wa zẹn. Ma na miẹn wẹ, a u ya zẹn mwẹ deguẹ, oko. U ma gẹ dẹ ẹvbo mwẹ. Ah, iye, nene ọkọ na guaka na, imẹ ma wẹ ẹvbo ẹn. U ma wẹ ẹvbo ẹn, u rhie azẹn wẹ yọ aro rre. Mẹ guan tama wẹ. Wa ru isẹ ẹbo, u ma na rhie azẹn wẹ, azẹn ne u ya gue aro ni, u ma rhie hin vbọ rre, I ya ku ruẹ ya. Ohan guẹ danmwẹ. Ohan guẹ danmwẹ. Ohan guẹ danmwẹ. Wẹ wẹ, iran khuẹ ye owa. U wa werriegbe rhan unu ẹn ni. U na werriegbe rhan unu na tie azẹn, I bi yu aro. Baba, azẹn nọ. Gurre! Wẹ na nọ ma ma na wẹ ne emwi dan na. Vbọzẹ ne uwa, vbene uwa ka ta ni, ne u ka ta kpan, ẹdẹ ne uwa ru, danmwẹ ne u khuẹ yo re. Danmwẹ ne u khuẹ yo re, ne u ghe emwi ne ọ sunu vbe ẹdẹ nẹdẹrriọ. Vbọzẹ wẹ ma na wẹ mwẹ ọvbokhan na? Ha? Wẹ sẹtin rhie ọmọ na vbene a ghe ovbi uwẹ. Ah? Ah, I ma họn. Uwẹ. U sẹtin rhie ọmọ na vbene a ghe ovbi uwẹ. Pẹ! Imẹ wọn ma mu yẹrẹ. Asagbasẹ mi, I rhie na wẹ mwẹ. Sa wa mi dan. Baba, ẹgbẹ uwẹ na ma mẹ ne u ka ta ban. Ne uwẹ ka ta ban wẹ, ẹghẹ hia fẹfẹfẹ, ẹ i khian ya deba ẹre. Rhunmwuda, uyinmwẹ ne uwa yin da ọkhan na wa vbe ijuẹ, ẹ ma. Baba, azẹn nọ. Ikpagbo ya. Wẹ mu ghe gbe, nu ghe gbe, nu ghe. Do nọ kha zẹn uwa eva. Baba, azẹn nọ. Wẹ. Ẹkẹ, ẹkẹ. Ọsẹkẹsẹkẹ ne u do. A gba wa wẹ ẹvbo na. Ọ ka wẹ ba gbe. Ọ ka wẹ ba gbe. Ẹyẹn te baba na azẹn nọ. Wẹ, a mi wa. A mi tutu wa bu. Ka ba gbe, ke na ba gbe. Awọ rhie. Uwẹ ye na, wẹ ọma ne uwa ọ bu ẹre na. Wẹ, ma bẹ uwẹ na. Una, unu mwẹ ni, yin ne, ni wẹ ya wẹ yin ne ọ ma na fi ẹwe rriẹ. Owa na gua. Ya eke ne ọ gua vbe ẹvbo na. Wẹ vbe ru nọ. Ẹ da vbe ne iran ta. Ẹ da vbe iran. Ma, ọni, sọ, vbe khin, iwegbe iran ma wẹ. Wa, ọ ye mwẹ wẹ ma miẹn emwi rhọkpa rrie ke uwa rre vbe na. Ọ ma, ẹdẹ ya ọkpa, gia gberra la owa. Ma, ẹ zẹ ye iran. Osa wẹ sẹ vbe oko wa rri ba ẹre, erha vbe ru ẹse, I wẹ ne I do kpan wẹ ẹse. Ẹse ne u mẹ baba, u ẹse. Ọmọ ne u mu egbe rhan mẹ, ọ i wa sanrre sanrre ke ẹdẹrriọ a dee. U ẹse baba. U ẹse, sokpan, a ma te khẹke ne u bi yan gu mwẹ. Wẹ, ọ kpọnmwẹ ọse, a wẹ ne a wẹ ọghe. Ne kherhe na hin baba, ya egbe ye wọ vbe, u ma ẹse ne u mẹ na, ọmọ ọkpa ni mwẹ, u ẹse ra mẹ, u ẹse. Ọ ma. U ẹse ra mẹ. Ọ ma. Eni ka gu wẹ rọ. Isẹ. U ẹse. U ẹse baba. Areva. Areva ni. Oko. Viẹ la owa. Esọn, okhuẹ ne u da sẹ vbene I kan ọ ya wẹ mwẹ. Ugbọngbọn. Ọ fuegbe. Ihọẹn, eu. Baba, la mu gu, ije la mu gu. Odu agbọn nọ mu. Ya ye uvbi ẹre. Ẹka ko vbe khama mwẹ sẹ vberriọ wẹẹ, emwi rre ototọ ẹre ne a wẹ na mose vbe. Wa guan mọ. Ọ ghe ne ẹmwata, ẹdẹ ọse mwẹ rrie, ọ rre imu. Ọmọ, ọ gha fu egbe. Ma ne emwi biẹ, ma khian sẹtin khama ruẹ wẹẹ ne u ghẹ ya miẹn ọse ruẹ. Sokpan, ọ khẹke ne u gu ima guan emwi ne ọ sunu. Emwi ne ọ sunu. Ọ do ẹre, ẹsẹ te vbe ne uwa rẹn. Oduẹ ẹn sẹtin vẹ ne ima rẹn. De emwi ne ọ ni khian gha khin ne khian guẹ tama evbibiẹ ọ? Iye, eni ka ta ẹba. Oduẹ ẹn sẹtin vẹ ne uwa rẹn. I khian. Oduagbọn. Oduagbọn. Esọn. Esọn. Ẹni sẹ, gẹ gha khian. I? A wa gu Oduagbọn guan, ọ wa gberra vberriọ. Ẹ o, I de ro nọ yan. Ẹ gu mwẹ na do kha nian wẹẹ, I ma emwi ne ọ si ẹe, ne enikaro na rhie egbe ọmọ na ne ima biẹ. I, ẹghẹ hia, ẹghẹ hia, ẹ vbe mwẹ ẹghẹ ọkpa ne Oduagbọn ya mu ọmwa rhiọn rrie otọ. Sokpan ọ ru emwi ne ọ wa mwa du, ne ọ wa mwa du. Ọnii sẹ ọvbokhan mwẹ ne uwa, emwi ya gha do na. Ivie, eban mẹ wa do rẹn wẹẹ, ọ wẹ ọghe iyuẹ nii, ọ ma dan ẹre nọ. Ekhọe ghẹ wẹ gbegbe, ekha tose ọmwẹ. Ẹmwẹ kherhe wẹ miẹn ba. Mẹ a khama wẹ emwi ne okhuo ni ru imẹ vbe owa na. Sokpan mwẹ, ohan mwẹ ọ to wẹ kẹkan. Ẹn? Ekhọe wẹ gbegbe. Ọ mwẹ emwi ne I rẹn. Uwẹ mwẹ uko. Ọ ma gbọn ni khin, ma wẹ mwẹ ọnrẹn o, I khama ẹre ma wẹ mwẹ ọnrẹn. Rẹn ọghe ghe gba gbigbẹ lele mwẹ. Ẹhẹn. Vbọzẹ u ma na i tama ẹn wẹẹ u mwẹ ọmwa? I khama ẹre, ọ ma họn. Ọni, ọ ma họn, I khama ẹre, ọ ma họn, ẹghẹ ya, ẹghẹ ya. U tama eni biẹ ọre nian, tama erha vbe iye. Ghe mwẹ, ẹ gu mwẹ wẹẹ ọ mu wẹ ya gha, wẹ emwi ne I khare. I gbe wa, wẹ ma rẹn mẹ, ọ hẹn gie dan wẹ na. Ọ ma, ya do sẹ ogbe. Wẹ sẹ. Ọ ma, sokpan ne u tae, u ma wẹ ẹmwẹ ọnrẹn, gie a ye vberriọ. A i kpa. Gi ma rre owa na. Itu wẹ na. Ẹgbokhuo, ẹgbokhuo. Kọ, a miẹn egbe. Wa ẹko. Bye bye o. Bye bye. Bye bye. Gie wa tọ kpẹre. Isẹ. Eni wan, wa bọ khian. Wa tọ kpẹre, ogie mwẹ. Ikpọn wa zẹ vbe akhuẹn ne uwa khuẹn ne. Ikun na ni tie na, ọ gha wọ ma vbe ẹvbo na. Wa tọ kpẹre, ogie mwẹ. Vbene u ta ẹre nọ, ma nene wa ni vberriọ gua wẹ, emwi ya fẹ ma, ma rhunmwuda ẹre. Ma wu tie ba. Ma wu tie ba. Wa tọ kpẹre, ogie mwẹ. Eni wan, wa bọ khian. Wa tọ kpẹre, ogie mwẹ. Ikpọn wa zẹ vbe a tie ni tie, ne uwa na do khuọnmwi mwẹ. Ediọn nọ, baba. Vbene a na miẹn wẹ ẹvbo na ghi do na, ima yin. Ọ wẹ sẹ, wa bọ khian. Wa tọ kpẹre, ẹmwata ni, ma mẹ kpa dia nẹ. Ma nene wa ni vberriọ, ma ya wu tie ba. Ọ yi ma rre evba. Ọ rre nẹ, baba. Ogie mwẹ, a tọ kpẹre. Isẹ. Uwẹ ẹvbo na ghi ruẹ na. Ọ gha fu egbe. Ọta ne u nọ ni, ne ọ ma nọ. Wa gha mu ukpa mu werriẹ ghẹ ẹmwẹ otọ na, ọ fian obọ vbe ọ ghi ma vbe dia. Rhunmwuda ọna, I gha ro ne ima miẹn otọ ni. Ogie mwa tọ kpẹre, ẹmwata ne u wẹn mwẹ, ẹ i wa nọ rhunmwuda ogie te mwẹ wẹ na ba gie. U ta nẹ, baba. Baba, eni wẹn, ọ gha tọ, a i kpe. Vbe ọghe mwẹ vbọ, I ma ho na miẹn otọ. Rhunmwuda ẹvbo na, ọ furre, ẹ ma gualọ, ne a gualọ egbe na. Oduagbọn nọ mọ. Emwi ne u ta na, oduẹ ma vẹ mẹ rẹn. Uwẹ a ghi na wẹ ẹmwẹ otọ na. Otọ ni, I ho na wa yi evba. Obọ dian vbe unu dian, ọnọkpa ni dian. Uwẹ ni, ọ furre do aro. Ye wa nọ sẹ, ogie egbe. Wa tọ kpẹre, ogie mwa. Wẹ mwẹ ne ọ kua, oko wa ta na. Enogie, wa tọ kpẹre. Ẹmwẹ ne oko ta na, ẹ mẹ ye egbe ya deba. Sokpan, a i wẹ vbenian na wẹ, iran gha ye ọghe iku ya rre, a vbe ru ọghe iku. Ọnii uhunmwu ẹvbo. Iran vbe ye ẹzọ ya rre, a vbe ye ẹzọ muẹn. U ta nẹ. Ẹdo ya kpe itan wẹ vbene u tu rre, ẹ ya tu lele uẹ. Erriọ nọ. Wa tọ kpẹẹ, ogie mwẹ. Emwa, vbene uwa tae na, mẹ ye obọ yọ vberriọ. Ogie mwa, wa tọ kpẹẹ. Ọmọ ni wa tọ kpẹẹ, ogie mwa. U ma, a ma ta nẹ mo lọ gbẹnẹ. Sokpan, ogie mwa, wẹ wa khuẹ fi, u ma ni wẹ ma ya vba ya vbe odọ. Ẹmwẹ ka, wa ka a ta mọmọ. Wa khuẹ ẹse. Vbene uwa ya mudia mẹ ne ẹvbo na dee, enikaro ne ọ bu ẹvbo na, ọ gha fian gbe uwa. Ya lagha. Ogie mwa, tọ kpẹẹ. Wẹ ne ọ ma na sẹtin gu ovbi ẹre guan. Oko. Ọ ma sẹtin gu ovbi ẹre guan. Enogie wa, ọmọ wa wanrre, oko ne ọ rre ẹvbo na, ọ wẹ owẹ, ẹ khian wẹ. Egbe rriọ khẹke a. Egbe rriọ khẹke. Egbe rriọ ma khẹke ria. Uwa rre, u ma sẹtin bu ọmọ dee, a do nọ wẹ do khian, ọ wẹ owẹ khian, u gha mwẹ khian ya gbe vbọ. Gele ghe ọ takpa. Ọnii emwi ekhue. Ọnii emwi ekhue da ima na. Ma ni kha mwẹ emwi ekhue ni a ma biẹ, a na do guan kan evbi ẹvbo. Iran ye ekhue mu vbe ma ni vbe ẹvbo na. Oko, ọ wa wanrre, mọ mi wo khin wa khin. Wẹ, wẹ ni wẹ na yọn rre. Ẹmwẹ ne ọ gba rọ. Iran ne ọ rre ẹdẹ ma ye wẹ, oko ghẹ, owẹ ghe nọ. Ah. Wa wo mwẹ. Emwa do ru mẹ o na. Wẹ, a miẹn wẹ, a na wa wẹ enogie na wa ye egbe yi ba nẹ, ọ na gọlọ ya vbe enikaro. A wa gualọ ọtiọnmwẹ ọkpa wa ka wẹ ye ukpẹko ni, ne egbe ne miẹn na wa gbe o. Wa si ban yan, ẹghẹ, a wẹ na mu oko yọ. Ẹ wẹ khian na wẹ ye, oko hẹ ne gie ọ khian, oko nẹ nọ nọ wẹ, emwi fa ni khin. Emwi ne ọ gba. Ọ sẹ emwi na wa rrie wa vbe ye wa ni. Emwi ne ọ gba ye. Mẹ a ye obọ ye wẹ ta, ọ wẹ ghẹ ne ọ ka, a gele wẹ na, ọ ta gele ni, emwi fa gba ni, mẹ a dẹ mọ obọ ye. Gie ma si okugbe na miẹn wẹ a gualọ ọmwa vbe ne ọ keke evba ni, a rhie yọ. De ọ gha kpa rre, de a wa amọ ni eno. Ire wa sẹ. Bọ yan odọ, ọ wa gbe o. Gbe wa, ọ wa gbe o. Gbe ni yan. Ọ ma ghe ma sẹ ya wẹ. Wẹ ni ọmọ ẹnẹ na yọn rẹ dia. Yo. Eni wan, ma miẹn ẹmwẹ agbọn na. Erhọkpa ẹrọ na kpokpo egbe yi. Ẹrọ. Emwi hia ne ima ta na, ọ de wa ua nẹ. Wa wa ghe odẹ na nian. Odẹ nẹdẹ, ẹ ọna khin. Tẹlẹtẹlẹ. Kẹghẹ a dee. Tẹlẹtẹlẹ. Obọ na, ẹ wa wẹ emwi ghe. Obọ na, ẹ ma vbe wẹ emwi ghe. Ma ma miẹn ẹzọ vbe ẹvbo na dẹ. Okhọn ma rre ẹvbo na dẹ. Sokpan emwi ne ọ do sunu, ọtiẹn uwa na ghi gberra, ọ na do gbe ọghẹdẹ vbe Vbe edian, a gbe ọghẹdẹ vbe edian ghẹ ya ghẹ ya. A do gbe ọghẹdẹ vbe obọ na. Ọ si ena ye na. A wa nọ na wa sọkan. Ọ wa wa nọ ghẹ, ẹzi ọkha odọ nọ. Wa do mọ ni wẹ, wa wẹ si. Ẹdo wẹ rhie ta ya si ẹmwata. Ne ọ kọlọ gẹgẹ ọre wẹ ye ka gbe gue. Mẹ kpe ke gbọn sẹ ba wẹ, ọ ma ke oku sa ya ladian rre, ladian rre. Ke mẹ wa miẹn otọ emwi na gualọ. Otọ na ka na, ọ mwẹ gbe ẹre. Edian ma vbe aro vbe edian. Ma su wa bana ma ni ye ma no gie wẹ ẹsọ rre ma kpo. Nua na ma. Igue ẹdẹkẹ ni, ẹwẹ ẹdẹkẹ vbe ẹwẹ ẹkpẹn. Mẹ i gbe ẹzọ dẹ. Awa. Wẹ sọtẹn, ma wa ru. Ne gha sẹ owa, wa gha ru ne ma. Ẹmwẹ na ya fẹ. Wa mẹ wẹ ọfo nẹ ku wa te, ọfo nẹ ku ma. Wa tọ, baba. Ma mẹ gbe ẹzọ, orueru mwẹ. Orueru mwẹ mẹ gbe ẹzọ. Ọkpa ima khin tẹlẹtẹlẹ a dee. Emwi kherhe sẹtin fi ima ye. Wa yi iyẹn ne ọ ma sẹ egbe ne ogie. Mama Guide. Wẹ na wa sotọ nian nian vberriọ. Ọ te yọ nian. Ọ gba o, mẹ rre kọ yọ. Ọ ma gba o. Ọ ma gba yi. Ọ gba. Wẹ otọ na ya fian nẹ ne ọ kpọlọ sẹ. Wẹ na fian leva. Iran gu eke na fian la ni igho ye na wa fian. Ọ ghi wẹ wẹ ne ogie mwa ta kevbe ne ima ya fẹ ta, ima te mu bọ yi. Sokpan vbe oko ọ ghi guan, ọ ghi guan, ẹmwẹ oko na, ọ na mu ima ya fẹ ọrhiọn. Ẹmwẹ ne ima gba. Ẹ wọ, ọ wa de yọ, Ẹdo wọ diọn wan vbe ohan wa. Ne irẹn ta oko, ẹ ma ya fẹ do rhie obọ yi. Ọ de yọ. Sokpan, a wa gbinna ye ẹmwẹ otọ ni. Wa ta na, ọ na ma nẹ. Sokpan ọ gu ẹn wẹ odọ ni, ọ kpọlọ sẹ. Ọ gu ẹn wẹ odọ ni, ẹ i yan na biẹ sẹ. Ẹ wa ta ni. Wẹ odọ ni, ẹ i ga na biẹ sẹ. U vbe rẹn sẹrriọ wẹ odọ ni na guan kan na, na fian ne iran ni, odọ ni, emwi kọ ghi ra vbe gha ye. Ẹ o, ghi rre evba hi, sokpan, ma ne mẹ kene wa bẹ ẹzọ wa, ọ yi ma wẹ na ni a mu aghan na, na fẹn kene. Ẹzọ ni a gbiẹ. Wẹ, apart from otọ yẹn, wẹ yi moto na mu gbo vbe ọvbe. Otọ odọ na fian ne iran ni, odọ ni otọ erha imẹ gberra ghe. Wẹ yi moto vbe ọvbe na mu gbo a. Ẹ o, bẹrẹ yi moto vbe ya. Osọ ni ya na mẹ kene na mwẹ, eya bẹbẹ, ọ yi wẹrẹ. Ẹzọ ghi rrọọ vbe ẹghẹ ni, vbene ma ta ni, wa ma sẹ, ma de rọ nia, a vba leke ne otọ ya la, ne a mu ima. Ọtẹn mwẹ, di igbinna ni nọ. A ye na gbolighi tẹn mwẹ, ah, wa ye na gbolighi, ẹvbo ka, ẹvbo ta, a ma yọ nẹ, ugbe do a ye na so, ise mwẹ ta tẹn mwẹ. A wa khọn yọ. A khọn yi. A wa khọn ye ẹvbo otọ ni. Ima mọ na dọlọ vbe ẹghẹ na, emọ ni de vbe akugbe. A wẹ ẹvbo na, wẹ ẹvbo nọkpa ya do a khọn. Ma vbe gberra ye obọ na si ma obọ, ma na mu ne ivbi ima, ivbi ima vbe khian iran vbe ya ma. A gbinna igbinna ni. Emwi ne ẹvbo ta, wọ khin fi werriẹ. Sa ayọn ne u na erhunmwu mẹ, I wa gha gbinna igbinna ni. Mẹ vbe obọ vbọ o, wẹ na, ne u mẹ bọkpa ta, I vbe obọ vbọ ke werriẹ na, a ku obọ. Mẹ ọkpa ta, sa ayọn ne u na erhunmwu mẹ. A ta, a ta nẹ o. A ma ta, a ma ta, a ma ta. A ma ka mẹ, I vbe obọ vbọ. Ẹhẹn. Lao. Ọ wa fo, ọ wa fo. A khian bu obọ vbọ. Ẹ wo te vbene wa do a wẹ. Mẹ ma kue yọ, I ma kue yọ. Ẹ ya miẹn emwi a, wẹ kolo otọ na ma, kolo otọ na gberra ghe, ekere emwi kọ na ma sẹ, na fian ba ghe iran. A guan ta wu, a ma guan ta wu. Enogie Adọkpẹre. Yes, sir. Wẹ mbọ wa sunu na. I ma rẹn, mẹ vbe ghi a khian rẹ. Ọ gbobọ gbe unu na khin. Ovbi Enogie rororo. A wa họn, ẹ ghi sẹtin guan, a ma wẹ te ọ khian khian. Ah! Egbe na hia wẹ mẹ. Ọ na kpa mwa ọdin. A ma họn de, a họn gbi. Ẹ o, mẹ vbe ọ khian ize. Mẹ vbe ọ khian ize. Mẹ vbe ọ khian ize. Te u na ize yọ na? Emwi ne ọ rhie imẹ orhiọn. Ma mwẹ ohẹn vbe ẹvbo na. Wẹ na nẹ mwẹ ohẹn a die ẹguae. Ọ do khama ima vbene a khian rẹn. Vbene uwa tae na, erha ọnrẹn kene ọ wa ye. Ẹmwata wa vbene uwa zi oro na ladian na nian, a wa rhie obọ wa lele giẹgiẹgiẹgiẹ. Erha ọnrẹn kene ọ gha ye. Ẹmwata wa vbe nọ, ọ wa vbe rhie imẹ orhiọn vberriọ, ne a gie na tie ẹre. Ọghodua, enika, emwi gha rrọọ mwẹ egbe. A rẹn emwi ya ru. Ọ rrọọ mwẹ egbe ni, I ma ghi rẹn ero ne ọ khẹke ne I gha zẹ. Uwẹ sẹ vbe iro na ne u mu rre. Wa tọ kpẹẹ Enogie. Evba khẹke ẹre nọ. Emwi gha rrọọ mwẹ egbe, ma i dede rẹn gia yi. Emwi ne I gu uwẹ na guan kan na. Ọ rre uwẹ guan, ọgọ ọmọ ni rrọọ. Ọ rre emwa. Uwẹ. Ogie mwa tọ kpẹre. Ni wa wa bẹghe. Vbe okhian ye, Ogie mwa. Uhunmwu ne ọ vbe ọmọ na. Ye Ogie mwa. Ẹ i nọ khẹkhẹ. Ẹ i miẹn mwẹ kẹkan ne ọ gha bọ. Ẹ i wegbe. Ẹ khẹkhẹ. Ọ gha bọ. Ẹ ma ta. Ohẹn, vbe ọ ghi mobọ sunu na? Mẹ tobọ imẹ, mẹ ma vbe rẹn. Sokpan, enikaro wẹẹ, ukhunmwu rrọọ ne ọ gbẹ, ebe rrọọ ne ọ gha gbẹ. Ẹhẹn, ọni ma, akọn aro vbe ni, ọni ma gualọ. Enikaro wẹẹ, vbe ebe ghi rrọọ nẹ ne a gha gbe, wa ghi ye ghẹ na, a ghi ru ebe ni na ya gba aro ghẹ. Ẹmwata nọ, nọ ma wa tọ kpẹre, sokpan, ebe ni, enikaro wẹẹ, ọ rre adagban dẹ ẹrinmwi. Wa ye ukpọn ne ọ fa ya kpalọ ẹe. A gha gie ọmwa ne ọ ya rhie ẹre ke adagban dẹ ẹrinmwi rre. Enikaro kha ẹre. Adagban dẹ ẹrinmwi fẹ, odọ ya ye. Ẹ o, wa tọ kpẹre ọnrẹn. Dọmwa na khian gie, ne ọ khian gha rhie nene ebe na ye ukpọn ne ọ fua gba, ne ọ rre adagban dẹ ẹrinmwi. A khian. Ọnii vbọ, enikaro ma vbe gie ẹre ma mwẹ. Sokpan a ta ẹsẹ rriọ wẹẹ, ọmwa ne a gha gie, ọ fian ruẹ gbo, ọ fian ruẹ gbo wu. Ọkpa hia ẹtin yo ya rhie ebe ni. Ọmọ vberriọ gu mwẹ rẹ wẹ. Ọ gha rrọọ, wa ghi khẹ na. Wa tọ kpẹre ne ogie. Ma mwẹ gba ma, ma mwẹ ighele vbe ẹvbo na. Ke a gie ighele, ke a gie ighele, kẹkẹ vbe gba ma. Iran la, ya gualọ keke ne ọ rhirhi a. Erriọ wa sẹ. Erriọ nọ. Ovbi enogie a kha na. Ẹ nọ wan, ẹ agbọn hia gha ẹtin ye uhunmwu na. Ọmwa ne enikaro gie. Ke na ya fi akhuẹ. Enikaro gha gie ẹre ma ima, ne ọmwa na gha gie, da ẹre okhian ne ọmwa kẹkan gha yo. Iran vbe a la ẹre. Wa tọ kpẹre, wa tọ kpẹre ogie mwa, I gha sẹ ọgua. Ne iwẹn, wa bi tota. Owu bọtẹ. Ama. Jari jari. Ọwa. Ama. Ọwa. Ọwa. Wa. Ne I ziengbe sa khuẹ. Unu okhuo khian wọn. Ne I ziengbe sa khuẹ ne ọ khian ke gha khian. Ọkhọ, ọkhọ, ogie mwa. Wẹ ni khare, ọvbokhan ni, ọ ma gie egbe ọkhọ. Ẹgun ẹmwẹ mẹ rhie ukpo otọ, ọ ma gie egbe ọkhọ mwẹ. Lahọ, wẹ vbe na wẹ hẹ nia, vbene u ka vbe ya rhie ye odẹ rre, unu fian odẹ rre ọnii. Ovbi ọkhan, ovbi ọvwegbe. Ẹ i ta na. Ọvbokhan na wa fian wa gie na. Ii, erriọ vbe wẹ ye na, u ma na wẹ ye. Ẹ tọ te lọghọ. Lọ, a vbe be emwi ne ẹhiẹ miẹn. Sokpan, wẹ emwi ne ọ gbe o. Wẹ emwi ne ọ gbe ghọ, ne ọ i kan uwu nena, emwi ne ọ gbe. Iyẹn na, iya, ẹ vbe na ka vbe wẹ. Iya, emu nọ nian. Iya, ẹ te mẹ ti wẹ rre, ọ ma ghughu wẹ kue. Ii, ọ vbe gha rre owa. Ọ bu mwẹ si a ya. Ọ gha rre owa. Ọ gha rre owa. Mẹ ya rẹn nian wẹ u gele mu egbe na. Mẹ wa ho na wẹ banban nian. Banban na. Sokpan unu ne u ru na. Edobo erọ. Ẹ mọ ka vbe fian iye ẹre wa gie ore. I vbe fian iye ẹre wa gie ore, ọ vbe lọghọ. Gia khian, gia khian. U mu egbe. I mu egbe. Gia khian. Iyẹn lọghọ. Sokpan. Wọ na kẹ ba. Iya, mẹ mu egbe. Gia wẹ. Iya. U gele mu egbe. Mi obọ gue mwẹ. Lare. Ibata wẹ ni sisi. Ẹhẹn, ade. Gbe ibata. Ibo erọ. Ọ ma, vbene a khare. Vbene a khare. Ẹgbokhuo. Ọ na miẹn wẹ ẹtin vbe mẹ khare na nọ. Ehia gban nọ nẹ. Ije mu, ije mu rre, rrie vbene u rhie a rrie owa. miẹn orhu ne ọ rre ẹmwẹ na. A gbe orhu vbọ. Isẹ, vbene a kha yo. Erriọ nọ, iyare. Ọna okhuo, ọ ti gbe emwa vbe ẹvbo na o. Erriọ wẹ vbe la, ovbi iran vbe la. Ọ ma ghẹ, ẹmwẹ mwẹ. Iyare. Eo, ẹ la gua. Ma yere. Ọ vbe mwẹ iran vbe gbọn, ma yere. Mẹ te vbe do nẹ ẹmwẹ na. Ọ ma ye so. Kọe. I gu owa ba, I ma miẹn evbare rhọkpa rhọkpa. Ma vbe sẹ evbare ya khẹ mwẹ. Evbare? Wọlẹ. Wọlẹ nene evbare ne I na si a khẹ wẹ. Wọlẹ. Mudia nẹ, emwi ne uwẹ ru na ọ ma. Ya le evbare, I rhie khẹ wẹ, wẹ ya le evbare, u rhie khẹ mwẹ. Vbe imẹ obọ uwẹ re? Adeghẹ ọ ma. Ya vbe khian evbare, I ma kpọlọ sẹ ne uwa ya ru evbare. Obọ mwẹ nọ ne u suẹn rriọ. U ya ru evbare. Obọ mwẹ na ma kpọlọ sẹ ne uwa ya ru evbare. Rriọ, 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 rriọ. Kọe, kọe, sister. Ọ ye. Ọ ye sẹ, ah. Te a mudia khẹ wẹ ke ima na vba egbe. A miẹn egbe. Wa na miẹn egbe. Ọse mwẹ nọ, mu go dọ. Mẹ ma kha wẹ, mẹ ma kha wẹ ọ si wẹ. Ẹlẹdẹ vbe ẹlẹdẹ ọgba khian. Irẹn yan. Ekẹtẹkẹ vbe rẹ wuye. Ikpe ọgbinna wẹ rere rere ma da ma rhie lavọ. Ọse mwẹ nọ. Ọ ma rinmwẹ ghẹ. Iyuẹ rre khama ghi sẹ emwa. Ya khama ghi sẹ emwa, ma rẹn, ọ ma na lo ẹvbo na fo nẹ. Ẹ la owa. I wa rẹn wẹ erriọ ya sunu. Ọ i khian khian na. Awa, iyo, iye, ẹgbe ode ugode ni, iran wa gie emwa khian, mẹ ne ovbi ọkhan kherhe. Iyo. Sokpan, enikaro zẹ ruẹ nẹ, wa yo. Iran wa lọ wan vbe he. Mẹ ne ovbi ọkhan kherhe, iran i gie emwa, okẹ iran i lẹ ẹvbo na ya fẹfẹ, iran ma miẹn ọmwa gie, iran wẹ imẹ iran khian gie. Iran wa lọ wan vbe he, iyo. Ẹgbe ode ni ugode ni, iyo. Rhunmwuda iran lẹ ẹvbo na ya fẹfẹfẹ fo, iran ma miẹn ọmwa ne iran khian gie, iran wẹ imẹ, mẹ ne ọmọmọ ne odẹ iran khian gie a rrie eke gberriọ ni. Ọ ma, ẹ gie ọmwa muẹn. I gha lele wẹ yo. Ah, I kue o. Ya ye obọ ye vbe wẹ I ya yo. Mẹ kue ne uwẹ lele imẹ a khian. I kue ne u su mwẹ. Vbe I khama ivbi biẹ ruẹ hẹ? I kue o. Wa wu kue. I ku ima vbe wẹ, ẹre na ọ sẹ fo mwẹ. Ana, ọ ma sẹ vberriọ na, wa ma guan vbe iran na ẹ. Ẹ? Ọ ma, I kue yọ. Lele emwa khian. U kue yọ. Ọ ma. A khuẹ, ẹyan wẹ ẹre nọ. A khuẹ iran khẹ. Ọ ma. I ya mudia khẹ wẹ vbe adẹgbo, a i ke evba ni suẹn nene okhuo. Ọ ma yọ, wẹ sẹ kakabọ. Wẹ sẹ. Ọ ma, kọ. Amiẹn o, ra mwẹ, amiẹn o, amiẹn o, amiẹn na. Emwi ra gbọn na. Eba mẹ vbe ọ zẹ na mẹ wẹ ghẹ, oko ghẹ, Ọbafi. Ọkọ ọre ma. Ọ ya gualọ tota ọre. Ẹ tọ ghe Ọbafi. Ọmọ na ghẹ, ọmọ na ghẹ ivie, ne ọ rre ẹvbo ne u da kama na, ne a tie ivie, ne ọ vbe ro wẹ. Ẹ nọ zẹdẹ asẹ emwa. Ọmọ ni. Zẹdẹ asẹ emwa ne ọ vbe ro wẹ ni. Ẹ, oko ya mẹ, ne u da kama na. Wẹ a ma oko rhie osisi mwẹ, wẹ rhie owa ya gbe mwẹ wo. Ẹ, wo a rhie, odọ okhuo ni, ẹvbo ne u da kama ọ ya, odọ okhuo ne ọ ya miẹn oko. Ọ ya miẹn oko. I te ẹmwẹ na ma ruẹ. A ma khẹ ya wẹ oko ghẹ rhie Ọbafi. Usa. Ivie ya miẹn o, ne u da kama na. Okpia okhian. Ivie ya nọ te gbe o, nọ te kpa. Uwẹ na sẹtin gualọ ototọ ẹre na. Okpia okhian. Ghẹ nia. Egbe wẹ mẹ. Ghẹ. So, u ma gualọ otọ ẹre sẹ o. U ya ẹre. Ye gualọ ototọ ẹre sẹ wẹ, emwi ne ọ si a na miẹn wẹ, otọ ghi ma, wa vbe fian vbe nẹ vbe odọ. Wa vbe kẹ yan ru, ivie na vbe odọ. Ọna rre ototọ ẹre dia. Ivie, oko ya mẹ, wẹ gbọdọ ni. Ọre nọ. Ọre nọ. Rhunmwuda ọnii, a na mu otọ vbe ima, ma na ya wẹ ẹse ne okhuo. Ẹdẹdẹ o, ghe o, rhunmwuda ivie nọ o, iye ne ogie vbe ovbi ẹre wa mu ma wa ru ẹvbo na. Ẹn, wẹ nẹ. A wẹ na gbe ọdẹ na ta ẹmwata na mu ukpa mu werriẹ ghẹ. Dẹdẹ mẹ nọ, ovbi ne ogie yo ha dọ na miẹn amwẹ egbe kọ. A ma gbọ fi otọ dẹ o, a ma bi ofọn khian gbe mu ku uwa rre. Dẹdẹ ne u wẹ ya rre owa dẹ, wẹ i họn otọ, iran wẹ ovbi ne ogie ọ fi osisi ni. Vbe na toi. Vbe na toi. Osisi ni ẹn mu lele. Irẹn kẹ na ti kpa kẹ ya, na ti fi ẹn egbe na. Osisi ni ẹn mu lele egbe, ma ye gọ ni vbe vẹ. Na ghi rhie ofi gbọn yọ ni sẹ ghi ban. Wẹ wa da vbe ẹsẹ otọ ne wa mu ni, ne wa mu ni. Mẹ a guan wo, ẹmwẹ ne imẹ ta wẹ, ja mwẹ yi. Ivie, ọ rre okhuo. Ọna rhie mẹ wẹ oko, wẹ emwi ne oke, wẹ wa ima, wẹ wa mu ma bu sọ ọdọ ni. Mẹ a ta ẹmwẹ ne imẹ ta wẹ ya. Ba wo okhuo. Ba wo okhuo. Ọ ma ya nẹ, ọ ma wẹ nẹ. Ọ wẹ nẹ. Ee, oyoto, oyoto ya zun wẹ. A gha yẹn n'ogie. Iya, ọna, ọna kẹkẹ o. Okhuo ni rre egbe. Ba wo vbi eni.